Ayo, Dek. Awas kok. Awas kok. Wow, keren. Ke situ ya. Taruh dulu, pelan-pelan. Sana. Wih, apa ini? Wih, motor keren. Oh my god. Hah? Coba dua. Nanti enggak jatuh, nanti ada rodanya yang sini. Tenang. Satunya mobil, satunya motor. Ya ya. Sudah. Ayah Riko punya komplit mobil, motor. Sudah? Sudah, matiin. Ayo digas. Hei. Lihat aja. Hei. Terus.